Полған на школа кӱскӱ тынағ кӱннерінде олғаннарға ӱгредігліг чыылығлар, аймах-пасха ойын-марығлар, кӧзідіглер иртірерге пӧгін турғыс салған. Асхыстағы лицей-интернатта пу тоғыстаң пасха математиканы паза биологияны тирең ӱгренҷең сменалар тӧстелген. Алынҷа таныхтирға кирек хазых тыытчаң ӧмені. Пеер чоға хоныхтығ, толдыра нимес паза кӧп палалығ сӧбірелердегі оолағас-хызыҷахтар чӧрчелер. Прай 10 олған. Оларның пос тустары хынығ паза тузалығ иртсін тіп, ӱгретчілер кӱннің сай пасха-пасха экскурсиялар иртірчелер. Пӱӱнгі чорых аймах библиотеказынзар. Анда олғаннарға кізі хазиина теелчеткен сурығлар хоостыра хынығ чоохтазығ иртірілген. Библиотека тоғынҷызы посты арығ тудынардаңар, спорттың паза физкультураның тузазынаңар, тамкы, араға паза наркотиктернең хайдағ хорғыс ағылчатханнаңар искірген. Ол палаларнаң табырах пір тіл таап алған. Оолағас-хызыҷахтар аның сурығларына хынып нандырғаннар, постары сурығлар пиргеннер. Мындағ тоғазығлар библиотекада неделя сай иртче. Ирткен пятницада 27 числода Челбораковха чарыдылған мероприятие полған. Анаң субботада 28-те 80 чазы поларҷых, ағаа чарыдылған мероприятие иртірген. Ам садиксер парахчабыс пу неделяда Маршакка, Самуил Маршакка чарыдылған мероприятие полар, тоже ол юбиляр, писатель. Пазағы кӱннерде палаларны чир-суғ ӱгренҷең музейде, МЧС-тің ӧрт ӱзӱрҷеңнер пӧлиинде удурлирлар. Ирткен чылларда тынағ кӱннері тузында мындағ олғаннарны школада азырирға ӧнетін ахча кӧріл парҷаң полған. Пӱӱл тізең, ол ниме чоғыл. Аскизский лицей-интернатта улуғ мағат тоғыс апарылған, тимненер олар смена, столовый пирамидада палаларды азырирға. Асхыс аалның чуртағҷылары паза аалҷылары пирамида столовыйны чахсы пілчелер. Анда хаҷан даа татхыннығ аймах-пасха чиис поладыр. Аның устағ-пастаа республика синінде иртірілчеткен марығ-кӧзідіглерде удаа араласча. Сыйыхтығ орыннар холға кирче. Кӱскӱ тынағ кӱннерінде ол хазых тыытчаң ӧменің олғаннарын тикке азырирға чаратхан. Оолағас-хызыҷахтарға кӱнде пір хати тосхымнығ ізіг чиис пирілче. Лицей-интернаттың устағ-пастаа паза іҷе-пабалар мындағ полызығ ӱчӱн ас-тамах тимнеҷең устарға улуғ алғыстарын читірчелер.